أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wa masiwa. Baada, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Swamahani na ika risulagwa vole vole. Risutsaha rili tsahe mswamaha zanyu. Na wasi rilagwe ha utaratibu. Taratibu kwezi watukufu ne mvulishiye izi barnamaji nimwambia nozo pvani. Na mu essayer, mtriye zi j'aime, mpartage video, ile pare i video isididime, ile pare wantru wale wasirimenye direct, ile pare rishinde izo rizirongoa pvani ziwaswili upvahanu ritsaho rizipvele. Watukufu, ndo ukamba ne Asumani kasikubali be ashindriha. Na mvulishiye shitru nimwambia nozo pia pvani kwezi watukufu. Asumani kasikubali be ukuushe. Marahaba mtukufu Alian Saidu. Ukuushe. Na akubali asalimu amri amba ukuushe. Atafadhali, alishe wana wa Komori pvo, arilishe nafasi pvo, rijue namna lazimu kamba rishe rirenge ntsi yatru riunde. Ndo ukamba watukufu, défaite bole leo ya hidjiri tsembeho. Na pvapvo wami ukana himdzitsi yanu wana secret, mwana mpapvi. Wami ukana himdzitsi yanu wana secret. Pvo rishe rimbambuliyeni après, rishe rimwambiyeni izi barnamaji après. Nde uka amba Asumani ule kakwende midza coordination Ndzuwani tsembeho. Na mvulishiye fete shitru nimwambia nozo. Ule kakana problème ya wende midza coordination Bambao Mtruni tsembeho. Tsimwambiani pvani amba Asumani. Asumani aswalidza djimwa ya hwisa. Djimwa ya hwisa. Baada ya wasuwaswili harumwa Ramadhani. Zitrongo zimlimbia. Mana karakali ya radhi aja swalidze harumwa umuji watru. Wengi kawamswamihi, wengi kawajipviwa, aja risiki nguvu, aswalidza harumwa umuji wa tsembeho. Wa baada ya pvapvo, musona namna iliyo amba nde intsi iliyo. Pvani wasi karisina raha rwa taabu be Asumani aelewa amba uko msheya. Na muamini watukufu shitru nimwambia nozo. Asumani aelewa amba izi trongo zija ndziro. Na iyo ndele ramwambia namba kapvwana mwidzi aparo dzoka na nguvu. Mwidzi nake na nguvu ta. Be wanadamu wahimjua pia amba unu mwidzi. Ana suku, waye urapviha. Waye urapviha shwahiba. Au waye urapviha shuala. Iyo nde mana kwezi wananya watukufu. Leo pvani tsimlishi, tsielewa amba aswenda tsembeho. Muono amba tsimwambiani, muono pvwa media yamwambiani amba Asumani aswenda tsembeho. Kapvwasi media yamwambiani. Mana itrini Asumani enda tsembeho. Asumani uwagangi wahe nde wamregeza tsembeho. Na mvulishiye shitru nimwambia nozo pvani. Uwagangi wahe ndo wamregeza tsembeho. Amba aje hari na hari na ishisiwa ya Ndzuwani, aregee, aswali, abuzu, aregee. Uregea yahe pvapvo, ambilwa amba aregeye, adje afanye dua. Namvulishe shitru nimwambiani uzo feti. Ambilwa adje afanye dua. Iyo nde namna mafundi wahe wamwambia. Adje afanye dua. Pvale préparation zile pia. Amba wasidja na cellule za coordination ya CRC, zile trambo, zile trambo, ile cinéma, ile cinéma. Pvapvo ambilwa amba adje, pvo wakati zizo asidja Tsembehu leo, leo pvanu adja Tsembehu. Asihenda Sima, meso henda swali djimwa Sima. Namvulishe shitru nimwambiani uzo pvanu. Ahilawa pvapvo, adja endre omrwa. Pvani zizo, wagangi wahe, nde wamwambia amba wamuoblige amba oblige adje Tsembehu. Namwangalia amba wana coordination ende bo Domoni, muona amba atsuenda Domoni, katsuenda Domoni. Wandzani wahe pia watamani. Mana entrini kandrisa coordination zahe nde Mtsamudu. Mana entrini kandrisa nde Sima. Mana entrini kandrisa nde midji mirontsi ha mirwadi. Adja nde Tsembehu. Namvulishiye. Namvulishiye shitru nimwambiani uzo. Meso. Asende swali djimwa. Alawe pvapvo 2 heures. Lazima 2 heures, 3 heures impare teri avion. Apashia tawa hengadja. Ahengadja. Ahilawa pvapvo asenda omrwa. Namvulishe shitru nimwambiani uzo. Namvulishe shitru nimwambiani uzo. Be wanu wangia masera. Namngaliye, namlinde, mwangaliye amba asidjo enda omrwa. Namngaliye, wantru wala wamtsoona, wamna mwambiani, namwangaliye défaite ya mrema. Asumani aparo djwenda pvwano ta kasilaguwe. Enda pare tengwe kasilaguwe. Muono amba kalaguwa. Muono amba kalaguwa. Karenga mrongo. Muono amba katowa discours, wala kalaguwa. Abega damwambiya mbani. Muono amba karenga discours wala kalaguwa. Wallahi la andwi mbe ula terereya. Na pvapvo, wantru wengi wasiriya. Namwangaliye amba himwenda Sima meso atsodungwa na wantru. Namwangaliye amba wantru wale piya wakomdunga. Siku zina himodja Tsembehu we uka mdungu. Wo uka wa mdungu. Message ipase. Message ipase. Namwangaliye amba magari yahe tuli ya mbinga yangiya na utsembehu. Idunia ile piya, imdunga uyahire mama Sama. Kamwayona. Asumani ayelewa amba ahibu bila habari. Ayelewa. Na izo tsumwambiyani izo. Amba uku ushe. Uku ushe. Watukufu. Pvanu bega. Yani, wa programme pvanu namumwambiyani izo. Vraiment. Ike lazimu he. Mrongo amba unu abega mrongo wa kweli. L'homme fort de tout le temps. Wamna mwambiyani. Yelwa. Ile apvelehwa Tsembehu na magangi yahe, magangisteri wahe, wamregeza Tsembehu. Hapvo iliyo amba Tsuwani asipatsa hasara. Namwende mwangaliye, nisimwambiyani exemple ya trongo. Namwende mwangaliye wantru wakovotowa mama coordinateur. Wanatsa watiti, wana wantru mama wanatsa watiti wa maha 17, nde wapvelehwa. Washandra na washitsembehu. Pvona ucoordinateur wa shidindi, aka, rangu hale. Namngaliye sinema ya kabali. Namngaliye wanatsa watiti. Wana zilo wa maropve, nde wakopihwa pvale. Yani zile zilo za maropve. Namngaliye watukufu, abega damwambiyaniwo. Mwangaliye, Mwangaliye kwezi watukufu, pvanu mtsumwambia ntrambo, na mwangaliye zi video, mwangaliye wantru wakotsasho wake ma coordinateur, mwangaliye amba watsembehu, wantru wabole watsembehu wangia trongo zile, na mwangaliye. Wale wadjeni pia, de wakaziri zile, na mwangaliye watsembehu wangia trongo zile, na mwangaliye wantru tuwenda makandida ambao wanatsa. Tsi swateza sheri. Ni swastehi, na mwangaliye amba wanatsa watiti. Wanatsa. Coordinateur wa shandra, apvelo hapvale, mwamtsa. Parce que neka rongowa mwamtsa, peut-être maha 16, mwana mtru mama wenda maha 20, uwo mwamtsa. Washitsembehu, trongo de uyo wiyo. Watowa na waili. Wawatowa ruwo wotsi maserise. Iyo de mana ramwambiyani. Mmono Asumani arenge micro alaguwa. Parce que zitrongo enda zipara aelewa. Aelewa amba message ya bega ipasi. Rangu pvahanu alawa. Na wayasiki telefoni hali na mwangaliya wa bega. Iyo de mana aja pvale be kakoja. Akarenge décision amba kakoja tsena. Msafara wahe na tsemba uka ufu. Akomlisha tu de belu wafanye. Be, pvona hima pvani ndrongowawo, na mwambiya, na mwanyesa izitrongo, aelewa amba iyo aibu, na ika kenda. Iyo de mana mwaona, na mwangaliye kapvwa mdunga ta gari dzima. Kapvwa mdunga gari la population. Ta dzima, iyo kaikiri. Iyo kaikiri Asumani, amba kasidungwa na magari, ya mbinga ya mshangiriya. Waye wekena magari mararu, magari mane wakadungamana, de ya mbinga, ya magarde corps wahe, na waye wawaswili. Na mbwe mwangaliye i direct pvapvo. Wantru wako filme de mbani, nyuma shiwa. Wo wa hapvi, nyuma shiwa hapvi, de wako filme. Ta anza de hazilani na tawa. Azade Hazilani ne Atala, Comores Magazine Atala, Ahama Media Atawa, ajua amba wano de tsembehu. Rangu idjimwa ile, Ahama Media katia onkaro ya mundru yahe. Ha? Comores Magazine Ndzuwani kawatia nkaro ya mundru yawo. Yelewa? Donc wananya kwezi. Mwahangaliya wanazilo wa Marobi. Wanazilo wa Marobi. Tawaiwa ikasubutu arenga kaula laguwa. Basi pvale wakodjo rendani. Kasubutu arenga parole. Izo na Asumani. Asumani endre hari watengwe kasirenge parole. Pvapvo namwelewa mamze alemewa. Atsebwereha. Elewa. Mana itini. Rongowa amba le combat continue. Basi pvapvo nsumwambiyani. Meso asende swali djimwa sima. Akozungu hajafanyiwa ifatiha. Muono amba azimbidza ta ifatiha. Watsembehu wambi ifatiha na waye izimbidza. Apviyo mtru aka ubavuni, mtru aka ubavuni tsena, aharaya kaitowa, apviyo mtru wangina tsena. Na mngaliye zitrongo zile. Ta ifatiha na izimbidza. Naam. Ifatiha twa izimbidza. Na mdzise mtswambilwa. Ifatiha izimbidza. Aja tsembehu, kaparo hanana la shari, au la hairi. Zi, endra kentsari wa mnashiri wahe. Zi. Moparo mwana Asumani apvendze akazi. Ayelewa. Ayelewa amba zwambilwa ukweli. Yelewa. Yelewa? Naam. Ntso mwanyesani ya mafoto meso. Nimwanyeseni mpanga. Nimwanyeseni no pvwahanu wakentsi wao. Meso msuona ya mafoto. Ya impanga pvwahanu iliyo no pvwahanu wao wakentsi wao. Yelewa? Pvapvo meso. Asende swali sima. Alawe. Ahe Ngazidja. Endre umra. Aripare ya mabaya lo ngadjayaziye, ya mabaya lo hambu, yasuwaswili Mitsudje. Mana pvana siri yamba inde lijimbo lelaremwa amba idamu ya Mitsudje. Ha? Matabaya tsere ha mwanyangu Alian Saidu. Ukuushe. Elewa, ukuushe. Ha? Wallahi la adhwimu, wantru watsehe tawabama tawatsehe. Tsembe uho. Ka mori ta pti président. Ahimwendra pvwahanu. Pvoka activité. Wanadamu woka hari wafuraha uka mapvareni. Zéro. Zéro wantru watrawa. Piya watsembe hu watrawa. Namkena ankili sa. Watsembe hu de uwengi. Wako vote wa coordinateur. Nsumbani exemplaire moja. Use vote wa coordinateur. Asa vote wa de Tsembehu. Komini yatru ina miji miraru. Shandra, Dindri, Tsembehu. Watsembehu de uwengi. Ha? Watsembehu wasi de uwengi. Hari wa ishama yahe. Narongoa amba Watsembehu 10. Wadindri watsanu. Washandra watsanu. De wavoteo. Yelewa? No. Ri wantru 20 wao, u coordinateur wa Shidindri apvolwa vua 17. Watsembehu na Mshandra ntraru. Watsembehu wani, wani. Namngaliye, narongowe mori Mbeni, au rongowe kompani ya Washili, Sadani, Sada. Naam, kompani wa 10. Sadani wa watsanu. Sada wa watsanu. Watsembehu 10 wale. Wavote piya Msadani. Ha? Na pvapvo wana Mtsembehu pvapvo. Asumani. Asumani. Wallahi la adhwimu de. Usambilwa, usuona amba vote wa vote. Na pvapvo. Watsembehu wanu tsesedza swafikiya. Watsembehu tsesedza swafi. Zo de vote za maserise. Watsembehu wa 10. 12 swafi. Wadindri wa wanne. Washandra wa wanne. Kandida wa Tsembehu wa para mbili. Ayi, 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 wanya. Kandida wa Tsembehu apara mbili. Apara vua mbili. Watsembehu wa haraba wa malambe. Coordinateur wa serise pvo dambaje. Watsembehu wanu tsesedza swafikiya. Watukufu, iyo tsalaguwa shitini, ntsani mwenyese nto exemple, amba harumwa izi miji yatru, rina mentalité, wasuro pvendza ravote do mwana. makandida watsendeo, watsendeo wa 12, washanda wa wane, wadindri wa wane. Tsembe warungwa amba coordinateur wa CRC pvo ndambaje. Watsembe wona washanda, wamwavote pia nde. Tsirongowa ntrini, yo nde hadisi wananya, mtru adjo rongowa amba wo teze fsheri, pvanu nde iserise ini. No. Ok, mtru wangu John Balozi Ntsohira. Watsembeho, namvulishe wananya, nde ini, ini, ini. Watsembe warongowa amba coordinateur wa CRC pvapvo ndambaje. Na watsembeho, wao nde suku wa kwezi vote. Hoho ndo wano makesi yadjadziwa. Shanda na dindi, CRC washindwa. Tsembehu, rakolinda pvuke ntrini, pvuke shitwiro ntrini, shingwangwa. Elewa, Asumani adja rongowa amba no, Tsembehu kamwanlupe. Abe ngadja nishinde Tsembehu pvanu. Asumani adja fanya pia makesi yadjadziwa ta minuit. Minuit ne yakoabiwa tu. Yakoabiwa tu. Yelewa. Basi Watsembehu, wadja rongowa amba pvanu coordinateur wa CRC pvau ndambaje. Pvau ndambaje. Ha? Yelewa. Candidat. Tsisi mwambia ntrini wananya namwelewe. Washidindi. Watsembehu, wamreme voix 17. Washanda kapara ta moja, washanda para moja, Watsembehu wapara mbili, 17, washidindi. Watsembehu, warongowa amba, CRC pvau ndambaje, CRC pvau ndambaje. Ha? Coordinateur wa CRC pvau ndambaje. Watsembehu, warongowa amba narumtikize tu. Pvanu, trongo nitsaho nilagwe pvanu, tsisilagwa trongo ya shikomini yatru, ya Bambao Mtruni, Shandra, Dindi, Tsembehu, wasi wananya. Namvulishe fete mtru adjo rongowa amba bega, pvapvo asirema. Wami shitutu ini, tsitseheta tsibama. Mwezi, Watsembehu warenge mwana mtsama 15, mtru mama ndo wambeleha. Ndo vraiment na ilala tsopara ntsindzi. Mwana ma 15. Ndo wambeleha. Ambe ina présenter Tsembehu. Azali, Azali kashinda rongowa. Ayi. Lo bwana tsolala oleo. Waye udjo para twamba ya makandida. Alala harwe shirika mkaltezi. Kaparo hana tse kauli. La, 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 la. Papa Nayela. Papa Nayela. Papa Nayela Watsembehu wanyu tsesedza swafi. Watsembehu vraiment nyu tsesedza. Amba coordinateur wa CRC pvapvo ndambaje. Mumreme ya Mzimba pale kia. Mumreme tsena ya Mzimba pale. Ta ikauli kashinda irenga. Kashinda renga ta mrongo. Ta salamu ne kashinda mrani Watsembehu salamu. Ayi. Allahu Akbar. Ayi. Kashinda rema ni salamu, tsembehu, ni pvo akolawa. Kashinda rongowa amba ni kahodi. Vraiment, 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 watukufu na munswamikia. Leo ndjibiwe mwampa bibe. Elo, apare tengwe kasilaguwe. Apare tengwe kasilaguwe. Alo para mantrongo zimkatsena. Elo, pvo zuze ne mkiro wa djumwa. Pvula wa mtru enda hedza masuruali, amba kaswalidza pvapvo. Itsoka, itsoka. Lo pvana regea, enda pvolwa mwana maha 15. Amba nde coordinateur. Vraiment, watsembehu. Watsembehu, vraiment. Watsembehu, vraiment. Ayi, ayi, ayi. Ukaya he dunia atsousi. Hala renda umbovu. Atsousi. Atsousi wana na wadjuhu. Elwa. Elwa. Tafadhali. Kusitswaha. Kusitswaha. Usireme nguvu amba usitswaha. Kapvo mtru ahutsahao. Yelewa, usiona amba leo tsina furaha swafi. Ufikira amba useno wantiye hamu tsembeho. Ah, tsuwereha. Wami ndjuwa watsembeho. Watsembeho. Hoho. Elwa. Wa alaikum salam, Comores Actualité. Elwa, tsembehu, hoho, hoho Sambi na Nourdine Burhani. Elwa, IPDC na Sambi, tsembehu hoho. Serise kuna place hoho. Je te le jure, wallahi l'adhwim. Asumani kusina place hoho. Djiwonese la data. Elwa. Basi, ukuushe. Watsembehu wahoreme ya mzimba pale. Meso enda sima, waswali djimwa sima, ha? Ulawe na mustadrani, wende harumwa ye umra. Mafundi waho hambia amba udje tsembehu be. Udja ukwadja. Udja. Hale wadja de hale wadja walawa. Wamtsidjivi waswafi na watsembehu. Mana watsembehu waka Buluni. Wareme mundru ta mpaka Mtsimbantsi. Buluni. Mezi, mumlishi, Asumani alishiwe shandza ya dago la djuweke. Wayena wa. Ayi, ayi, ayi. Yelewa. Basi kwezi watukufu. Isitrongo Asumani wantru wa mrabia. Pvani zini nguvu tu. Zini nguvu na udjabari. Be maranya ya mrabia. Ya magari yale yakodunga unyuma. Yale piya wantru wakola ahimwenda pvahanu. Wandzuwani piya zikote na zikote. Tara korongo amba wanunulwa. Piya magari yayi yakodunga unyuma. Wakomdunga, wahimwenda harumwa mudji. Magari yakodjadza mdjini hoho. Leo pvani, leo pvani, vraiment, adja pvapvo tsaona ta gari moja la mdunga unyuma. Yelewa. Yelewa. Adja ta gari moja kala mdunga. D'ailleurs, zitrongo zikasitsitswa. Ari Faraha. Mdjuwa vote coordinateur de Faraha. Faraha mlawe rangu ngadja. Asumani. Ulawe ngadja ushuka Ndzuwani udje tsembehu. Faraha. Basi yo Faraha mlawa. Ntini, sulagwa tu. Basi yo Faraha mlawa. Faraha tsiyo ihoboha. Yelewa. Pvanu wehe yangadja rungu amba she tsena. Wandzuwani wahupvendza ne. Wantru kaona mafoto yale, mapicha. Pvanu wandzuwani wahupvendza swafi. Una na nationalité ya shindzuwani. Wopvendzewa. Namranyese zile mwakoranyesa. Namranyese zile mwakoranyesa. Elewa, zile mwakoranyesa, terrain avion na mule na mule, namranyese tsena. Kakwedi. Elewa, coordinateur zifu. Labda mwana heda tso zibingao. Be pvani Asumani, meso, asiswa lisima, ahilawa pvapvo, labda wasima watswendo wamonese lada mwa mpapvi. Wendo wamtowe hamu, ya mrema tsembehu. Elewa. Wasima watswendo wamtowe hamu. Ahilawa pvapvo direction Ngadja. Coordinateur mwakodjo zibuwa hapvi. Ndzuwani. Wakodja tsembehu na mission. Udje ufanye zidua, pvo upashiye ulawe wende omrwa. Elewa. Ukuushe. Rielewa pia wana sinema waho. Donc, wananya kwezi, na kwezi nipase mwa message uwo. Vraiment, c'est fort, hein? C'est fort, hein? Ye, watsembehu. Wanyu mna ankili kia. Mna ankili, na mfahamu, watsembehu. Be, yezitso djombele hoho watsembehu mna médaille. Mna médaille d'or, médaille za dhahabu, de mtsore mwaozo, msidja mwadjimenyelea. Hewe, hewe, watsembehu, msidjimenyelee, be mna médaille d'or, médaille za dhahabu, yezitso djombele pvapvo, watsembehu. Non. Msidja mwadjitria, shikele himokoma, yo bebeya, hewe, yo shindzwa nde nila go pvapvo, shikele himokoma yo bebeya. Mtru kasidjipvinge mwadjipvinga amba pvandru pvanu mtso mwafuwariye pvasa. Hewe, hewe, kamona ni shitru pvo djana, na upvo zuzi, leo msidjipvinge mwenda mwadjimenyelea. Be, yezi ukoma, yezi zangina de zitso dja upvapvo. Hewe, na wasi tsembehu lazimu, sha nda dindi tsembehu, riunge mhono harumwa izi yezi zo. Wamna mwambiani kwezi watukufu. Risudzimenyeleye. Izo de sikweli de nimwambianio. Harumwa maha mingapvi minane. Shenda kakotsaha djuwa tsembehu. Leo pvanu adja stsa djifanye mori de tsembehu de hawo. Non, c'est pas possible. C'est pas possible. C'est pas possible. Pvapvo nakutsaha numna hansidzeni qualité iyo. Amba bamba umtruni msidjimenyele, sha nda dindi tsembehu. Yezi zidja upvapvo ritsaha litshi, litshi, ziwaswili Maore pvanu. Na mvulishe shitru nimwambianio, litshi mwahilima litshi zanyu, zisiwaswili Maore pvanu. Yezi zadunga zidja upvapvo. Wamna mwambiani kwezi. Yelwa, ritsaha, insha Allahu Taala. Lopitali ya ARS, ilopitali ya bamba umtruni yo pvapvo, yelwa, yike mori lulu, lulu marudjani, wamna mwambiani, yo ARS, Maore La Réunion, misaada mibole ritso iparao, ezi lopitali zatru. Pvapvo nisumwambiani izi kweli, quatre vérités. Izo quatre vérités, de nimwambianio. Yelwa, yezi zidja upvapvo, kwezi, karisa haraka harwa tambu ya mwenge. Wamna mwambiani, insha Allahu Taala, bi idhnillahi lkarim. Yelwa, pvani mwenge unu runi ho, hunu tu. Motweri zili yamba zidja yada, amba ritso saidiwa rende na mwenge. Harwa maha minne mitsanu, karisijue tambu ya mwenge. Zitrongo izo pia. Wamna mwambiani. Wamna mwambiani. Izo tsi shitru amba razunguhe. Non, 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 non. Izo risipvurenga, risipvolwa kamwe. Risipvolwa. Wamna mwambiani. Yelwa, risipvolwa. Rambilwa mana mrenge tu imarikabu de yanyu. Mdje mrenge, zintru za mrengeledze, mwa stabiliser Indzuwani. Wamna mwambiani. Wala izo tsi blague de nimwambianio. Wananya msidja mwamenya. Mdja mwamenya ezi ndjema. Ritsaha ripare terrain avion. Norme. Yelwa idjibu wezi wadjibu ze lidunia. Yelwa. Mwana Mndzuwani hipvontsa kao. Wahilawa. Ushike Ndzuwani wadjao. Wawe de warenda ni Mndzuwani. Ikamba paka upashe vedette. Ushike Ngazidja vedette. Maore vedette. Mwana Mndzuwani wo de warenda ni. Kutsodjo wapashia avion Farantsa, wafanya escale Moroni, wapashia Bwengide uyo uyo, washuka Ndzuwani. Non, Zitrongo izo pia. Wamna mwambiani. Vapvo kwezi watsembehu. Wanyu mwonga mhono ntrongo ndjema. Wanyu mwonga mhono ntrongo ndjema. Wami ntsumwambiani. Mlishe wafuarizi. Na mtulie. Na mtulie mdariye ziroho zanyu. Be, tsurumwambiani amba yezi zakabili vapvo. Yo jamais, karitsodjuwa ratowa nafasi. Fo Ndzuwani rike capitale économique. Elwa, izifaida nyengi zambani, za ikomini ya Bambao Mtuni. Wamna mwambiani. Wasi ndo wenye ya maji. Mengi. Maji yatru. Wasi ndo wenye ya maji. Harumwa Ndzuwani, bali harumwa Komori. Ya maji yo wasi ndo handra ya lazimu riyapariye faida. Sha nda dindi tsembehu. Faida za kadimu za au za handra lazimu zike zatru. Yelwa. Wasi nde wenye we zilitchi. Wasi nde wenye nkarafu. Wasi nde wenye lavani. Tsimwambiani amba komini iyo. Iyo komini riche. Wasi nde wenye we Tatenga. Tatenga. Vale pvuka moteur wa maji. Wako distribuer courant ta Bambula Mtsanga mumo pia. Yelwa. Basi kwezi watukufu. Na ritulie. Ridariye roho zatru. Risubiri ne risubiri. Ridje rione ya mavuna ya meso. Wamna mwambiani. Kwezi watukufu. Wamna mwambiani. Yelwa. Mana karisina ntrongo nyengi. Surtout terrain ya Vio. Idjibu ezi normes. Yelwa. Yelwa. Bientôt, riende capitale économique. Harumwa Komori. Wasi upvahanu vapvo rilio vapvo. Wasi représenter partout. Risi représenter bavu la Shisiwani, représenter bavu la Domoni hunu. Na Bambula Mtsanga. Yelwa, ntratsaha wendre lopitali Bambula Mtsanga, ashuku harumwa terrain ya Vio ya Hahaya, lazima apvire Bambao Mtuni. Na mvulishe shitru nimwambiani ozo. Mtru atsaha walawe Mpomoni, terrain ya Vio ya Mpomoni. Atsaha endre lopitali ya Bambula Mtsanga. Mana zo kasibaki hallo, jamais. Zo kasibaki qualité iyo. Zo tambo swafi. Lopitali ya Bambula Mtsanga ibaki qualité iyo. Azali ifanya hallo, ibaki hallo. Non. Iyo isaha idjibu izi wadjibu za lopitali. Yelwa. Terrain ya Vio wahila wa Mpomoni, lazima upvire Bambao Mtuni. Yelwa, iyo capitale. Iyo capitale, iyo centre, iyo capitale. Ntsumwambiani. Msudja mwamenye zindjema zo. Amba haufuarizi. Musumenye zindjema. Na mtulie, muone, insha Allahu Taala, bi idhnillahi lkarim. Yelwa. Wantru wahila wa Mpomoni, mtru asenda lopitali Bambula Mtsanga, lazima apase vapvo. Yelwa, lazima apase vapvo. Lwizini za maji za lazimu zitrulwa. Indri vapvo. Mezi dzia landze vapvo. Lwizini za maji. Wasi nde wantru tsoka uswafu la awali. Sha nda dindi tsembehu. Yelwa be, wasi nde wenye wa isource. Ngaliya zitrongo izo pia zahibulwa, nafasi zibulwa. Lazima, relation, litchi zudzwa maure vani. Wamna mwambiani. Wanyu wenye wa izi litchi. Kamsila hasara ya litchi kilo riali 50. Lazima litchi, risimwambiani zindziya zo déjà, zo za mahadisini. Mtru wahila wa vapvo. Litchi. Yelwa, mtru asudza kilo ya litchi ya hipvanu. Kasimo rde zile zalawa Bushini. Upare zi combien? 5 euros yaho. Au 6 euros, au 7 euros. Yelwa, vapvo usirende ha tajiri. Una mlitchi waho udza, usipara mavuna ye litchi. Na ika sunulwa 3 euros, 4 euros, mezi be, kaisi kamba kilo ya litchi, mwipvinge mwahi, ndrana yo mbio mwahi tika msakini, na ushuka, inunulwa ha riali 50, 50 centimes. Yelwa, izo pia, mana ntrini leo rilo wantru watiti. Wantru woka wasaha wajua relation zo, wazifungatsa. Izo relation za lazimu zifungatsiwa. Meso ridjipare rike wantru watukufu. Yelwa. Msendari. Mimi si msendari. Msendari. Conteneur kaitsola mwiso. Si amindra safeti. Wamtsola indra tawano bi. Neke sula wanetsi paka nsenda. Amanende. Nswebele hatu. Nswebele. Yelwa. Donc wananya kwezi. Yelwa. Donc wananya kwezi. Iyo de mana nakomwambiyani. Yelwa, mtru ulo na mlitshi waho. Asumani kasutsaha waka harumwa hairi, au waka harumwa neema. Mana relation izo, za ukamba, Maore pvanu, litshi zo rengwa hapvi, Bushini na Afrique. Yelwa, tsi litshi amba zina lada. Kasirengwa nga de La Réunion, koma karitso shinda rafanya relation. Iyo, raifanya. Litshi za Ndzuwani, za udzwa pvanu. Wantru wa Ndzuwani pare wa pare, wapvunguhe, ridja raifa baharini pvapvo. Zifaida izo piya, ritso zipara. Na ika rikubaliana. Una mlitshi, oliye ya urenga litshi, harumwa mlitshi mdzima, ugarde waitadza ntremela ta, waivuna mlitshi uwo, usipara hari 10,000. Na litshi izo, zahiwaswili Maore pvanu, utsoshinda upare 5000 euros, 6000 euros, mlitshi umoja. Wamna mwambiyani. Yelwa. Donc, il faut obligé ringe ndzia za mahadisi ha uzuri, rike harumwa maesha mazuri. Wasi shituritsa utini maesha mazuri. Karidjo kentsi tsena pvale morde, madhwamana Komori, Azali, Maore Komori, Maore Komori. La, wasi kasi de pvahanu rilio pvapvo. Ritsaha maesha mazuri. Ripare zi relation, Maore waelewa amba lazimu warisaidiye, ile rilawe harumwa zitaabu za wasupasi ya kwasa. Wasorisaidiya de hapvi. Pvahanu watsoshinda warisaidiye de pvapvo kamwe. Harumwa ili vuna la litshi. Vuna kula maulima zitrongo izo. Yelwa. Zo watsorisaidiya. Mana, waikana litshi yaho, udja usiudza Maore 5 euros, mtru alio Maore asila litshi adjibiwe. Ale litshi lada, kasila litshi morde yalawa Afriki, au Bushini, wawe wadjau, usipara i 5 euros yaho, harumwa kilo ya litshi, au 6 euros. Yelwa. Pvapvo kaisi kamba kilo ya litshi, wibi ngoyi udze 50 centimes. Yelwa. Pvapvo kwezi wananya watukufu. Ritsaha ridjirike na maesha borwa. Na wasi risielewa, na wasi rielewa, izi ndzia ritsokao na maesha borwa. Ritale wantru wani, Maore Komori, Maore Komori. La. La, risitala pvapvo. Wasi ritsaha relation zitsoshinda uzisaidia maesha yatru. Mtru alo Maore Komori, nende na ushonga wahe. Yelwa, nende na ushonga wahe. Wasi tsaha relation kome za urisaidia. Wasi majirani, haya. Ifa, muhimu ndo wasupara dja mwa faida rile. Ha? Tsi de namna iyo. Ripare faida rienshi fete. Rike fete. Yelwa. Izo de zi programme kwezi watukufu. Apvo nakutsani yenyese namna iyo wananya watukufu. Marahaba Ibra. Yelwa. Toujours l'homme fort, hein? Toujours l'homme fort. Karitsodjuwa rotowa nafasi. Yelwa. Donc, wananya kwezi watukufu. Asantum, marahaba. Marahaba mbika. Risimwambia namba ikomba ritsowaswili. Namngalia mba Senegali, kapvwasa kodjikaza murdi Macky Sall, Azali de mbani. Azali nasumdunga Macky Sall pvahanu endrao. Wamna mwambiani watukufu. Azali asulawa. Yelwa, kapvwana Jabbar ashindidza harumwa ule i dunia ini. Isukutu de Mungu ka Mungu de djuwa weke. Wasi karidjuwa. Karisidjuwa. Be asilawa. Murdi hale Macky Sall alawa. Asilawa. Yelwa. Donc, wananya kwezi watukufu, izo ndezi programme rakutsaharinzi yenye sevani, rimwambiye namba ikomba ini, kaitsodjo enda mbeli neka karisi namna ini, bwana unu, ahimodja mamkirini, narifanye namna ini, ahidjipvinga morde namna ini adja tsembe huleo, ha? Aono, Hanywe yahe, yo pvendza ibabuhe ta inzidi wami. Na leo pvani, ibalwa. Ibalwa. Ibalwa hazitrendwa. Tsi mpaka ambilwa, afikiri amba asende para dunia nyengi. Areme wana masama. Atrena mafoto. Enda para amba wantru walo pvapvo watsembe uka apara ta 20. Nde wantru wale wakwavote kamwe. Wabaki pvapvo wana wadjeni. Wadindi, Shandra Tsembeho. Na mngaliye, ile nde komini nde ya Bamba Mtru nde ya Kabale. Shandra, Dindi, Tsembeho. Wantru waka wahisabilwa pia waka 88 personnes. 88 personnes. Na 88 personnes izo, iyo nde ya mwavote Azali Bamba Mtruni. Nde uyo iyo kapvo mtru wangina tsena. Bamba Mtruni yontsi rangu Shandra, Dindi, Tsembeho. Wao nde wantru wa Azali. 88 personnes. Yelewa. Aelewa. Aelewa be unu ukaidi ndalo nao. Unu guguru. Yelewa. Be aelewa. Amba kasitswaha. Yo aelewa. Basi, leo zimikro zo mzimbidza wayi. Wayi tsi nda zimbidze zimikro. Leo pvana pvolwa ta Fatiha. Ne ayiha ka azimbidza ta Fatiha. Wallahi l'andhwim ba azimbidza Fatiha. Voilà, le combat continue. Azimbidze Fatiha. Zimikro zo mrapviha wayi. Wayi tsi nda zirapviha. Pvani mikro zile zako mdunga zimzimbidza. Ambilwa amba bwana rais, ha utriye Fatiha, azimbidze mikro, apviyo mtru aka ubavuni pvapvo. Ha mikro yanyu. Ha? Ye, undi wawe ndo uzimbidzo mikro. Rangu lini? Ne pvanu wantru wanu walata haula hapvita wadjomba ude Fatiha. Uno mtru adzeya, alaguwe. Ha? Namnambiye rina. Uno mtru adzeya arenge mikro abaki lera 10 za ulaguwa. Azimbidze mikro leo. Azimbidze mikro immédiat. Ayizimbidza tu waye. Wono wa Tsembehu, karamana na waye, karashindana na waye, we emwenyewe nda rizimbidze mikro. Mana trini? Tamwasha hula na mzimbidza. Azimbidza tamwasha hula kamla. Elewa. Riwaswili kwezi. Bon, voilà watukufu, pvapvo risuziya pvapvo. Nisivoshele marahaba toujours ikomini ya Bamba Mtruni, mudji mtukufu wa Tsembehu. Nisivoshele marahaba kwezi wantru waaminio izi mbwana rizwa na upvani, waelewa amba c'est vrai, raha ripvo mbwana za kweli, risambia wantru walio amba nede kawasu amini mbwana zini, ya uka amba ritsowaswili, musuzie ta isiku ritsowaswili, opvo mwadja mamtsamdje mbasa, be pvapvo mtso regretter, mbwana mtru zuwana bonera, ile mwahi waswili, rijua amba ne fulani na fulani na fulani, wanu wantru wa kweli. Mana pvanu karitsaha mtru mnafiki tsena. Harumwa entsi yatru. Ritsaha wantru wa kweli pvani, wadjiluhana. Yelewa, karitsaha ntru wanafiki. Karitsaha tata. Ndangu. Karitsaha ndangu. Ndangu. Yelewa, karitsaha izo. Donc, yo nde mana kwezi wananya watukufu. Nregeni mwambiye namba meso Ngazidja. 2 heures, 3 heures. Asende swali sima. Ahila pvapvo asena mordharuba. Sha. Ufungu siku 15 ngadjaza tsumu. Urongoa Mandzuwani nde hanyu. Nde ushuku udja ufungu siku moja. Ufuturi siku moja na uyo siku moja yo uliwa roho. Nambiye rena. Usirege aka Mngazidja. Tsena. Rambiye rina. Mwali djedje. Basi kusipvira ta Mwali. Wendo wafuturu mwa siku moja. Djedje baba. Elewa. Utsuelewa amba putu wawa. Neka uka udzuya huona wanadamu, waidja wahuzini yatru, na masama, na zifu, zitrongo zile zifu. Walo wakorenga magari wetru ya magazwali zifu. Pvani ntsohole, ntsohole isinunka uvundro Ndzuwani. Mirwadi, alo tsitsa magazi ya ntsohole. Mwahimo pvira pvale msendra wani. Alo tsitsa magazi ya ntsohole. Arako djo pvuwa Wandzuwani ya makiyo. Ntsohole iyo iwolo piya. Itsabadziwa sheli hule. Basi wahimo pvira hoho uvundro uliyo hoho. Ntsohole iwolo. Uvundro. He, hule mashinwa yaliyo. Uvundro. Ntsohole. Watukufu tsina ya mafoto pvanu. Ntsombeleshedziyani yo meso. Mtsoyaona. Ntsohole itiwa piya. Ntsohole yakatsitswa. Irenge, hey, irenge harwa rangu ntrini ta paka isizunguha wani. Yo magunia, yo ntsohole iyo. Yatsomolwa. Sheshe. Ukuushi. Mtsodhulumu utru wa Komori kaltezi ntalini. Basi kwezi wananya wa Tsembehu, wananya wa Dindi, wananya wa Shandra, narike makini. Komini yatru iyo yo komini ya utajiri. Iyo komini ya utajiri. Na wasi risenda izi mbio zo. Ikomini iyo risenda na uwambia na ulagua na idunia. Iyo komini ya utajiri. Meso rito shomeru ulio pvapvo. Insha Allahu Taala. Wala msiridharau, mwarumwa amba abega pvapvo dambaje, mana kasoma. No, no, tsi nde namna iyo. Elwa, Mwezi Mungu aripvi izi bahati za furswa, za wasuka mbane, ripare wanadamu rihadisi, rielewe zikweli na izitrongo zini. Elwa, pvapvo kwezi, risaha rirenge bahati iyo, rirumie. Insha Allahu Taala bi idhnillahi lkarim. Iyo komini ya utajiri, iyo komini ya furaha na raha. Naritulie, tsi hale ukutso msheya Asumani, ukuwa himsheya, yezi zidja upvapvo, ridje rirengeledze komini zatru, rirengeledze komini yatru. Namtulie mke makini. Msirenge sheo yanyu mtsoipara omeso, mwadja mwayangamidza leo. Ini shikele madze vu isikoma tsi hale. Neka asirongoa amba stadja mbede mustadrani. La, la, la. Pvwa ntrongo zibuzao. Wasi ramwambiani. Pvwa ntrongo zishandjiwo. Mbeli pvapvo. Senegal ne tsi le Macky Sall zishandji. Wao pia, kula pvwa hanu, zisishandji. Na Komori ne zitsoshandji. Makati pvwa korongoa i indépendant, ze indépendant pia harumwa izi Afriki, kapvwa kafikiri wamba itsodja Komori watsorenga djau. Nde namna i dunia yendrao, Komori warenge wadjau, ya masiwa mararu ya Komori, wadungu ya maafriki, warenge wadjau indépendant. Djapvo kana, karina furaha na wiyo, Asumani ari sake, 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 aripatsa aibu harumwa dunia, karisina furaha ya indépendant. Be, nisimwambia nde hadisi. Amba izi Afriki wo zakorenga, wantru kawakofikiri amba Komori watsorishinda warenge. Na Komori idja ta ituru idje ipara wa Komori. Yo nde zendra upvani. Ringia Senegal, ringia Burkina, ringia hapvi, risitourne. Risidjo para ituru ya Komori. Yo kaina ubuza. Turu ya Komori isidja. Apvo kwezi. Risinzia pvapvo, ha utaratibu, na uamani, pvwatsina uka rilagua nayi, au rambia mtru nayi, mtru atsorongoa amba bega lagua nayi warongoa dzahetu, tsumuni pvani. Ra taratibu, karisi morde wantru wale, wadjo hima amba karitsodjua rahima na opposition, wala tsi sirikali, wasi tsi sirikali, wala tsi opposition. Wallahi l'adhwim, be karisuhuria. Karisuhuriya. Be risuona amba ne zitrongo wazipvinga. Abdallah Gwa. Abdallah Gwa, zitrongo waripvingiya zo harwa, waritiliya zo pvani. Ufitna waritiliya upvani. Ta leo pvani kushinda usubiri. Fitna inu urifanyiya uyo pvani. Mana wayihima amba wantru wasidunge opposition. Pvapvo de ndalo na avantage. De ndapvo lo avantage. Usomba de na avantage pvapvo. Neka karadunga ma opposant. Pvapvo mbi de na avantage. Ha? Sonko, tsule aziwa amba kasenda candidat. Wala ma Sénégal kawaharamba kawasende harumwa voti. Abdallah Gwa uritiya shiteni. Muritiya harumwa shiteni de. Wasi risidungu imbwana risiwana. Ya ankili yaho na ya Sonko tsi sawa. Sonko ajuwa amba we dalu na wantru wengi Sénégal. Abloke wamba kasenda. Karongowa amba ma Sénégal kawasende. Yelewa, karongowa amba ma Sénégal kawasende. Zitaabu zinu zandrisa na wanyu Abdallah Agwa. Wawe. Wawe. Pvanu ratsumuni. Wanyu mwaritsambadza. Mana, urongolwa mankofu moja kaifusundrao. Pvanu djeli rikawontsi, ntrongo zatsoka tse qualité yangina. Izo de zikweli. Be wawe. Wawe. Abdallah Agwa. Wawe Abdallah Agwa. Yelewa. Wahanu wendo warivumbiha. Warivumbiha mwa warisisa. Waja wapartager i opposition. Tsi yanu waja hima amba kusika na i opposition wala kusika na i sirikali. Ngaliya unafiki uwo. Mana ntrini pvo ziye zivote waja waziya ma opposants amba wasende. Na mwangaliye mnafiki. Na mwangaliye unafiki unu. Usijola pvamba, pvani mtronsa tsola go usimwatake. Basi oyi mwatake. Piya ripvolwa hanyo. Okeya. Okeya. Ihanyo yenu wanga djane kaswira ma Mandela, wawe tsi ndo wapvolwa hanyo weke. Ripvolwa hanyo, wanga djane kawasitowa maondo yawe yani, wahurenge, waja wahukidza mbeli, uja urangamidza. Basi hanyo zinu piya ripvolwa zo, ripvolwa hanyo piya za urongowa. Tsena hanyo nkali, yelewa pvapvo usija warisidza, be wawe usisi wantru ngamani, ubuzu jotala, amba kusika na ma opposants. Mana ntrini waritsambudza. Mana ntrini watriya fitna wamtowa Baruani. Wamrenga Maître Mahamudu. Watowa wantru wo piya. Mamadu. Wafanya fitna laho. Ha? Issouf Mohamed Bwana. Leo joro ngwamba kusika na wantru wawo. He wa Komori, na mfahamu be, Agwa lini fitna. He wa Komori. Msona lifitna la Agwa. Leo pvanu ari ajo buzushiya ma opposants. He, pvanu wa Komori wanyu kamna maongo jeje. Pvanu mmenye haizi roho. Mwaingiya mamna Agwa, Agwa, Agwa. Musifu Agwa. Mana ntrini Sonko kahara yamba kasenda harumwa voti. Wapveleha wantru wawasutene. Mana ntrini ma Sénégal piya wahima pvwamoja. Wasaliya kawarongowa amba karisenda. Na Macky Sall akana majeshi. Akana piya momo. Yelewa. Mwambilwa amba djeri karisikana pvwadzima. Piya rafikana. De hale strongo zinu zatsoja. Kazatsoka qualité zini. Be madza mtriya fitna lanyu. Murtsampusa rangu ava. Yelewa. Leo jo hima ula gwamba kiki, kiki, kiki. Basi neka kiki aja ripara hapvwadzima na wasi, nero mtowe Azali. Pvapvo kasiborwa rahana wawe. He. Leo joro ngwamba kusta opposition. Nita Baruani wale no wazimbidza. Maître Mahamudu piya wazimbidza. Aru na ustaha wantru waho pvasa. Fahamu, be yezini wasi wa Ndzuwani karitsokiri malambe. Malambe ya jombeli pvapvo. Mwaja mwakana fitna. Wasi risulinda. Neka rumtowa Azali, ahlan wa sahlan. Yo de trongo ritsahao. Kakala wabe mwana Mndzuwani asirenga yezi iyo. Mwana Mndzuwani asirenga yezi iyo arume maha 10 pvapvo. 10. Ndzuwani lazimu yende capitale économique. Pvapvo risuhambiya tsi dzola holini. Ujuwa mtru wahanu tsolitiyao. 10. Yo nde mana wamnuambiwa Tsembehu, he wananya Tsembehu, kula mtru asoma Tsembehu. Namtulie, namtulie be ndjema zidja. Mtru kadja apvinga mbio, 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 hafiliha, ndjema zidja. Wamna mwambiani, ndjema zidja. Elewa, ndjema zidja. Na wanyu, nde ritsaho mdje mbinge intsi. Intsi. Elewa, wanyu nde mtsaho ridje rirenge zidhwamana zini, meso. Elewa, rizirenge, rizirume, ha uzuri. Elewa, masiwa yayo yendre mbeli. Wanyu wana wa Ndzuwani, namtulie zo roho zanyu. Meso, wanyu nde ritsaho meso mdje mke sababu ya ligashi lini, la Komori lini. Nde wanyu madhwamana wanyu mwasoma mlo Ndzuwani. Ntsimwambiani. Wanyu nde mdjoka osibabu. Mana wanu pvanu basi madza warate. Wanu warate. Wanyu nde mdjoka osibabu ya ligashi lini. Yelwa, mdje mke sibabu. Ndzuwani ripare terrain ya avion. Idjibu izi normes. Yelwa, pvapvo mwahidja meso, bada meso, na angamidze ntsi ta, na wasi risumwambiyani. Risibuza rimwambiyeni. Amba mtsowona itafauti itsokao. Mtsowona itafauti itsokao. Amba lera ritsotawala upvapvo. Iyo karisende miya, wala karisazimwa, risidjopvolwa, risidjotamaniwa, risidjopvolwa izimbono-mbono zo watukufu. Na mwamini zo nimwambiyaniyo. Yelwa, kamsina amba msouffre au mtaabihe, be terrain ya avion ya Mpomoni iyo. Iyo tsumwambiyani amba déjà izimali zo za prêt. Zo za prêt. Mtru wangina tsotawala utubani. Terrain ya avion ya Mpomoni iyo. Mali za prêt, mwana Mndzuwani. Yelewa, neka risumwambiyani pvani muyelewe. Tsimwanyesani zo, imisaada iliyo amba iyo ritsoipara ta Maore pvani. Yelewa. Izimali za uhedza ligashi lilo. Karisazima, tsimwambiyani pvanu wala tsisumdzitsiyani. Prince wa Qatar, asiripva. Waye to asiripva mali tsi shashi. Tsimwambiyani amba madarau hama one yo nde yadjokao. Rahirenga yezi iyo. Mutsowona. Amba ritsoka mori wantru wadjotamaniwa upvasa. Mtsowona namna izimali ya matajiri, umwendze, mtsowona izo ritsolipvwao. Mtsowona zo ritsolipvwao. Wamna mwambiyani kwezi watukufu. Yelewa, yo nde mana amba ne, namtuliye, muamini zini nimwambiyaniyo. Msipvinge pata-pata. Hewe, yo nde mana nimwambiyaniyo wanyu zi éléments za wana wa Tsembehu mwasoma. Amba namtuliye. Kapvwa paro dja yezi pvani, ta yateza iTsembeho sheri. Wamna mwambiyani. Rangu wakati wa Aliswali Hamed Abdallah piya Bamba wa Mtruniyo. Kaya paro tezwa sheri. Yelwa, meso, mdje mke fuvu, mrenge fuvu la uundra iKomori. Yelwa, au tasawari, pourquoi paka itsodjuwa yaka président aka Mtsembehu, au Mdinda wa Mshanda. C'est ça, izo nde rimwambiyaniyo, amba namtume fete. Na izo tsodja, nde pvani. Pvani kamwe ndo pvwano izi programme ziliyo piya. Izi mbwana pvani za nde pvani. Yelwa, mtru kasulemewe, mwadjilemedza, mwarongoa amba pvale rishindwa. Meso wanyu nde mdjoko ma président. Wanyu nde mdjoko na zidhwamana zizo. Rimwambiyani amba wasi zatru, ripvinge na umbani ya mafikira na uzunguha, rahitsomoa. Rahitsomoa tu. Haripvwa masiwa ya ira izunguha wantru, na izunguha izitini, masiwa iri yaundre. Yo nde zatru. Be wasi tsi wantru wa yezi. Wasi wanyu mwasoma, nde wantru wa yezi. Yelwa, zifikira zidja upvapvo. Wamna mwambiyani kwezi watukufu. Yo nde mana, ndrege upvani, nipvoshele marahaba, ikomini ya Bamba wa Mtruni, même si wa wantru wayili wawamba abega asirimenyeleya, mana karisipara rafuwariya ha Azali, abega sumwambiyani amba wami, tsa mengoni mwa wantru watsahao ndjema, zishukuliye Bamba wa Mtruni. Na wami nsiyelewa, amba imeso ritsoka harumwa neema. Meso ritsoka harumwa neema. Namtuliye. Yelewa, neema izo zisudja. Wamna mwambiyani kwezi watukufu. Vavo kwezi wananya. Izo ndezi programme kwezi rakwenda nazo. Le combat continue. Mpaka daula ya haki, insha Allahu Taala. Bi idhnillahi lkarim. Mastehi, adabu, be ritsowaswili. Insha Allahu Taala. Bi idhnillahi lkarim. Leo nde ya Asumani, meso nde yatru, yo kashinda tawa vavo. Nake nde mbani, leo nde yahe meso nde yatru. Wasi ritsaha rirende ndjema. Karitsaha rarenda nayi, ritsaha rirende ndjema. Izina izo warendao, izo ritsoonana kiyama. Yelewa, karitsikamba vale rwapvingira nkwini, ridje rwasike rwavundze vundze. Ah, non, non, non. Wasi karipvo vavo. Zimbi wasifanyao. Izo katsi ndele menguni nde kiyama. Watsopveyi. Be wasi ritsaha ridje riundre ntsi. Wasi ritsaha ridje riundre ntsi. Wasi ritsaha rirengeledze ntsi. Ritsaha zitaabu zinu zilawe harumwa entsi yatru. Wanadamu pashi harumwa vedette waidja hirora mabaharini. Na izo, na izo. Yelewa. Donc wananya kwezi watukufu. Vavo risuziya vavo. Haumwambiya namba ne Mwezi Mungu atsubarikishe ntsi yatru. Mwezi Mungu adjaanliye walio mazivani, wafungwa na itsumu ndzini. Mwezi Mungu awadjaanliye waenshi ha hairi, washinde wafunge itsumu, mana mtru alo shivani adhulumilwa afungwa. Ashindao adjibu izi wadjibu asifunge itsumu, wo mtru mtukufu. Wo mtru mtukufu. Mwezi Mungu adjaanliye walo wawade, walawe malopitali wapare zinguvu zao, wadjo waripare mana mali, mwendza nguvu wo nde mwendza mali. Mwendza nguvu wo nde mwendza mali. Yelewa, naritowe dua kula suku mtru akene zinguvu zahe. Iyo ipviri ya mali. Zabaki vavo Mwezi Mungu ndadjuwao. Donc voilà watukufu, le combat continue. Marhaba, asantum. On va réussir ensemble, insha Allahu Taala, bi idhnillahi lkarim. Taupara vani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.